Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ July ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, suh nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 27. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ shu htaꞈ bon maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ awˬ to shawˍ baˬ taˍ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ chuiˍ leh, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ te ve yoˬ. K'oˆ ve leh te ve hawˍ piˇ. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Niˇroˬ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Seˍneˍkaˍ meh ve dawˇ peu dawˇ k'awꞈ te ve dawˇ nyi ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ taˉ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh Stoic cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo chi taw taw haꞈ ve, peu ve, ca ve, sheˉ lai ve taˇ cawˬ piˇ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chaw, chi ve hk'oˆ lo maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ hui g'a caˇ ve, g'a dawˬ ve, hpehꞈ g'a ve hk'e ceh kehˉ lehˬ, a shaꞈ teꞈ-oˆ. Nyi ma zuhˆ ve leh lawˇ hpaꞈ uiˍ ve k'oˆ ve chi, nawˬ hui awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ to aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Niˇroˬ jawˇmawˇ ve dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ a dawˇ a gaˇ ca hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, oˇ teˇ co-e awˬ yanˇ htaˇ Roˉmaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve chaw awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Chaw htaꞈ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ hehnˇ jaˇ ve Niˇroˬ jawˇmawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ maˇ k'oˆ tawˆ, awˬ paˉ pawˍ leh beh faˉ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve awˬ leh meuˇ, Niˇroˬ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ ca ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ hk'aw yawˇ tiˇ pehˍ taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Seˍneˍkaˍ lehˬ, yawˇ k'oˆ ve yaw ve maˍ ve hk'e le yawˇ maˇ te. K'oˆ ve yaw ve teˇ ceuˬ, yawˇ te ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ yawˇ k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ shu htaꞈ bon maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ awˬ to shawˍ baˬ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ chuiˍ leh ngaˬ ve awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ te ve yoˬ. Yawˇ bon maˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ maˇ na yuˬ yehˬ maˇ haꞈ yuˬ yehˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, oˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Maˇ haꞈ yuˬ tuˬ bon hkawˇ htaꞈ yawˇ maˍ ve hk'e le maˇ hawˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ chuiˍ ve ceˇ, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ liˇ teh leh awˬ hk'aw leh hk'a hawehˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ leh te ve yoˬ k'o, sha sha ve kanˉ teˇ k'o maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, k'oˆ sha leh te haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ ma htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi yawˇ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve leh te ve shuˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu chaw teˇ hpaˍ ve tawˇ naˉ hkawˇ kaꞈ le, practice what you preach tehꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ bon hk'aˬ hk'e te maˍ ve hk'e le nawˬ a shaꞈ te-oˬ, nawˬ te jaw tehꞈ k'oˆ ve Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'e te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ tuˬ le k'oˆ ve leh te ve hawˍ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, ngaˬ hui k'oˆ ve leh yaw ve te ve hawˍ g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ maˇ heˆ k'o, baˬ taˉ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 13 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 23 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ baˬ g'a ve ceh ceh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ hpawˇ lo suh-oˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. A shu yawˇ ve a loˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 19 leh 21 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ, oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve chaw hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw deˇ deˇ yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, shu mawˇ htaꞈ sheˉ leh ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ, awˬ lawn htaˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi teˇ hpaˍ taˇ te, te ve k'o, ngaˬ hui k'oˆ a ve ngaˬ hui bon hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ g'a keunˍ ve awˬ bon htaꞈ tiˉ ca ve htaꞈ g'a teh taˉ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ le kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ha pa hpfuhˇ chi ma g'a tuˬ yoˬ, oˇ ma g'a tuˬ yoˬ, le, chehˇ kuiˬ yehˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ tuˬ, k'ai ve laˬ ve yaꞈ k'aw hpfuhˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ kanˉ oˇ ve htaꞈ tiˉ ca leh oˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ sha tuˬ ve htaꞈ tiˉ k'awꞈ ca k'o, chaw ngaˬ g'a cawˇ ve, chaw ngaˬ g'a keunˍ ve, chaw ngaˬ g'a keunˍ ve k'oˆ k'o, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ le. Chi pa taw chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ chi, a shu yawˇ g'a keunˍ ve htaꞈ kaꞈ baˬ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 18 awˬ hk'aw lo, kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'a hpfuhˇ g'a keunˍ ve yoˬ. Caˬ naˆ chehˇ ve nuˇ mawˬ k'aw htaꞈ taˇ hoˆ taˍ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ceh tiˉ k'awꞈ k'oˆ a ve le, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˆ ve 3 ka naˆ 6 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi, yawˇ awˬ to kaꞈ hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, yawˇ tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hui tanˇ laˇ ve caꞈ laˇ ve maˇ caˇ keunˍ laˇ, caˇ keunˍ ve yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui awˬ pon sha tuˬ ngaˬ maˇ caˇ k'oˆ ve, kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Piˇkiˇlaˆ Aˍkuˉlaˆ hui geh teˇ geh aꞈ hpa aˉ po k'o pa, aˉ po k'o hpa tawˉ ve awˬ hk'aw kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve htaꞈ te leh yawˇ bon kanˉ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve a. Comfort naˉ neˬ le Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, maˇ hkawˇ k'o teˇ taˆ teˇ taˍ hk'a sha sha, hk'a hpehꞈ sha sha, สบาย, Htaiˇ chaw k'o สบาย สบาย k'oˆ tuˬ ve le. Te a naw ma teˇ ceuˬ g'a hk'a sha sha hk'a hpehꞈ sha sha te leh te teh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve ceˇ, bon hkawˇ a hawˍ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ gaˇ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw nawˬ g'a keunˍ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ g'a keunˍ ve kaꞈ nawˬ maˇ yuˬ k'o, chi ve awˬ hk'aw leh nawˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve le, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ k'o maˇ baˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ hkanˍ yuˬ ve, chi teˇ maˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ law. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to bon kanˉ te ve chaw hk'a sha sha g'a te peuˬ taˍ ve maˇ heˆ aw. Yawˇ bon kanˉ te kuiˬ k'o g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ maˇ maˇ haˍ jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 11 ka naˆ 23 te leh 27 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, yawˇ hui Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve laˇ? Yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, chaw g'uˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ kanˉ te ve, shu aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ jaw ve, g'awˬ ma peuˬ htaˇ hk'a gaˬ jawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw ve yoˬ. Suh pa neˇ ve kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ cawˬ jaw ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ngaˬ htaꞈ 39 hk'e jawꞈ laˇ ve, ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ hkanˍ jaw ve yoˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ gawˇ taˍ jawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hkanˍ leh, haˉ pui baˬ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ g'a hkanˍ jaw ve yoˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ haw loꞈ k'oˍ luˬ k'ai ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Teˇ nyi teˇ haˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a chehˇ jaw peuˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ ca te toˇ jaw peuˬ. Iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, chaw hk'awˇ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, heh puiˉ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, maˇ heˆ heˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a hpuˇ jaw peuˬ. Kanˉ te hkeuꞈ jaˇ leh heuˬ jaˇ ve, laiˉ pawˆ maˇ g'a zuhꞈ ve, awˬ meuꞈ ve leh iˉ kaˆ shiˉ ve, laiˉ pawˆ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, kaˆ ve leh veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Chi taw taw g'a hkanˍ ve awˬ taˉ te loˍ yaꞈ suh caꞈ naˬ caꞈ g'a caˇ ve maˇ heˆ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui a yaw ve tawˇ hkawˇ, hk'e taw taw hkanˍ caˇ ve, g'a caˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, caˇ bvuhˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, hk'e kaꞈ hk'e taw taw hkanˍ yuˬ leh te ve, taˇ te loˍ yaꞈ, teh haˉ loˍ yaꞈ, baˬ haˉ loˍ yaꞈ k'oˆ ve, gaˬ yaꞈ yaꞈ e chehˇ ve a gaˇ yawˇ te tcuhˉ piˇ a ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ g'a huˉ yeˬ ve 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 4:7 awˬ hk'aw lo bawˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hk'a g'aˇ bawˆ peuˬ, g'uiˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ peuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a leh bawˆ chiˇ taˍ peuˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ yawˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve. Hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh te g'a ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui k'oˆ ve leh te ve htaꞈ hawˍ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ve kanˉ teˇ k'o maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ maˇ jaw hpaw leh awˬ leh hk'a gaˬ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ, g'a caˍ yuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve le, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, chi hk'e ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, dawˇ pui kuiˬ, dawˇ ti htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve dawˇ ti htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ ve k'o maˇ hpehꞈ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˉ baˬ taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chiˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:13, 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo laꞈ sheh chiˇ yuˬ chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ yaw ve, ngaˬ maˍ ve hk'e le ngaˬ maˇ te g'a ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ chaweh ve k'oˆ chaw, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ liˇ teh ve, awˬ liˇ hk'a dehꞈ teh taˍ ve chi hk'e maˇ g'a te mehˍ, oˇ ve maˇ g'a te mehˍ. Nawˬ k'oˆ a ve hk'e le nawˬ hk'a dehꞈ g'a te ve mehˍ k'oˆ ve chaw peuˬ yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh te taˍ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ shu hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ mawˬ le. Shu nyi mawˬ ve hk'a peu-eˬ peu-eˬ cawˇ ve tiˉ k'o maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, shu nyi mawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te yaꞈ chehˇ ve le. ngaˬ k'oˆ ve hk'e te, ngaˬ te ve hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh, ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve pa taw nawˬ hui kaꞈ g'a daꞈ kehˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ hteˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ te ve kanˉ te tuˬ chi hk'e uiˍ ve kanˉ g'aꞈ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve, jaw hpaweh tuˬ maˇ heˆ, k'oˆ ve hk'e le g'a te tuˬ, ngaˬ k'oˆ ve hk'e le te k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11:1 awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ te ve hk'e te ve pa taw nawˬ hui kaꞈ ngaˬ te ve hk'e le g'aꞈ te-oˬ. Oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ ve leh te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi hawˬ chehˇ-aw laˇ, maˇ hawˬ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ g'a ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ ca hpeh tiˍ taˍ g'a leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, k'oˆ ve leh te ve chi hawˍ daꞈ g'a ve pa taw, Yawˇshaˆ yaꞈ hk'aˇ te haˍ jaˇ. Ca te haˍ jaˇ ve pa taw hk'a sheh sheh taˇ yaw baˬ. Hk'a sheh sheh taˇ yaw baˬ. Chi pa taw nawˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ nawˬ k'oˆ ve hk'e te g'a ve laˇ. Hteˇ g'aꞈ k'o shaˍ Hpiˇliˇmonˍ nawˬ hk'aw leh teˇ shawˉ teˇ shehˆ bon maˍ chehˇ, nawˬ bon maˍ hk'e nawˬ te g'a ve laˇ. Ngaˬ bon maˍ ve hk'e ngaˬ te g'a tuˬ coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ te g'a kaꞈ nawˬ hui te g'a piˇ, hk'a leh chiˇ aꞈ g'a piˇ. A shu na yuˬ leh a shu te k'o chi awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw nawˬ nehˉ maˇ te g'a g'a ngaˬ hui htaꞈ taˇ ca k'oˆ la tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ yaw tuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ yaw tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ leh na yuˬ leh te chehˇ ve yoˬ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui kaꞈ hk'a leh na yuˬ leh te. Ngaˬ kaꞈ maˇ te g'a ve pa taw nawˬ hui htaꞈ maˇ na ve te k'o nawˬ hui awˬ bon maˇ g'a. Ngaˬ maˇ te g'a leh ngaˬ awˬ bon maˇ g'a kaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te g'a pa taw awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ le. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ peuˬ. Daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ g'aꞈ mi ve awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo luˬ ve sho ve, awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, shu ve va awˬ hk'aw lo yaw ve shu te luˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, zuhꞈ hpui hk'aw lo tu gaˬ leh chehˇ sha la tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ hui ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma teˇ hpaˍ chaw mawˇ mawˇ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ haiˬ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ ca leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha htaꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve ceh tiˉ mehˆ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ a shu yawˇ a loˍ ceh tiˉ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ haꞈ yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve a shaꞈ hpawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'oˆ peuˬ chehˇ. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ teˇ pawˆ ngaˬ maˇ k'awꞈ caˇ maˇ caˇ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ ve g'a haꞈ kuiˬ yoˬ. Awˬ nu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'oˆ peuˬ chehˇ. Ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ngaˬ lo tuˬ ve maˇ cawˬ, maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˬ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve